nuntakna gam. Zogam, Zogam, lia le tang lai zomte na luah ding. Zogam leitang kua bang a hah dingin, Zogam leitang bia bang a zun ding. Zin le tuai, lungtuak lia le tang, vanzal zat suan khawmin, ei pum suan khatin. Zogam nuam, mi bang lunsak ding, lia le tangte hi, nang le kei mah hi, Zomi masuan hi, Zogam. An bang itna tuanpu pate kua bang a hinna. Thumanna pha tun le zuaten pai bang a pomsa. Muanhuaina pha lia le tangten tem bang a puah ding. Zogam leitang kua bang a hah dingin, Zogam leitang bia bang a zun ding. Zin le tuai, lungtuak lia le tang, vanzal zat suan khawmin, ei pum suan khatin. Zogam nuam, mi bang lunsak ding, lia le tangte hi, nang le kei mah hi, Zomi masuan hi, Zogam. Hello, i le ngai Zomi pi teng, tuni tak in a We Love Zomi Media pan in a, minam le gamvai kipumkhat theih nading hi ta leh, tulai thupiang tuamtuamte tungtawn in a, muhdan sanzia le thu pulaknate nei dingin hong kithawi kik ung. Tua ahih manin a hih lai bangin khempeuh in a, na share sak nading uh le, like and share na nong na piaksak nading a masa nong thum masa ung in a, hih Zo We Love Zomi pen i theihsa mah bangin a, i kigensa mah bangin a, a thak in a kong gen pha ding a, tu tawng a hong piang kipawlna hi lo in a, Zomite minam le gam a vei ngiat, khangno khangthakte kipawlna hi in a, a beisa kum 3 sung tawntung Zogam galkapte sum le pai kitangsam bangbang hih theih bangbang in a, nektang dawntangte sit lo in a, a kisukkhia kipawlna hi a, tuni dong mah in zong khawl tuan lo in a, mailam ah zong a semsuak ding kipawlna hi in a, sum le pai zong a, hih bang in a fundraising a live hong kikhai hi lo in a, hih We Love Zomi kipawlna in a, ko le ko kisuk in a, i minam le i gam a kembit ta ding in a, nakpi tak ma a pang kipawlna ka hihnate kipulak kawm in a, tua kawm mah in a mipite lam panin zong a piakhia nuam i om le ko tung pan zong kingah hi, hih We Love Zomi pan a kipiakhia thei hi. Zong kipia ziahziah in a, hong kipiakhia sumte zong kipawlna tuamtuam ah, kizom in a, kizekna cih bang hi lo in a, innpi mah kipuak in a, tua teng pan a Zogam tangvalte in a kisapna mun a zat theih ni in a, lamkal ah lambanna om lo in a, innpi a kikhak ngiat kipawlna hi ci in a, nong theihsak nading, nong ciaptehsak nading in a zong a masa in hong thum nuam ing. Tua ahih manin a, hih We Love Zomi Media pan in a ki-it kilem nading, kipumkhat nading Zomite, mailam ah, i gam i lei kembit zo in a, i minam mite in hong simmawh loh nading in a, sum le pai bek tawh mapang hi lo in a, a thu a la tawh, kigen ciannate zong hong nei toto ka hi uh a. Ahi zongin a, hanciam takin a, nisim ahi zong ahih kei leh kal khat in ni thum, thum vei cih bang ahi zongin a, man hunhun in a, hih bangin a hong kipulak khia zel ding a, tua kawm mah in zong piakkhiatna a nei nuamte in a, sumdonna live ahih lian lo hang na piakkhiatna bu le pawl a lun nuamte in a kum sum piakna tawh i ma pan theih mah bangin a, hih bangin a tangvalte a dingin a, emergency fund pawl lut ta kei leng zong no i kizawh zah tawh kipang, hih We Love Zomi tungtawn in a kipiakhia hi ci in a, tuni in a i thupite i gen ma in a tua hong pulak nuam ing. Tua mah bangin a Zogam sungah om, minam a cing kembit ding, Zogam tangvalte Topan thupha hong pia la, i khuapite zong hong kisuksiatsak kawmkal panin Topan hong cing kem dia, mailam ah Zo suan Zo tate man i luah ding a, mite simmawhna panin i suakta ding a, i nih i lamte i kisukkhia ding a, Tua ciangin ah i pilna i siamnate i gawmkhawm ding a, thazung thatangte i gawmkhawm ding a, sak le khang, Simmi Marmi, suah le tum kideidal lo in ah mapang khawm leng, tuni in ah Zomite in ah i gam i lei kem bek tham lo in ah, minam dangte hong simmawh lo in ah, ei gam ei lei ah, Zomite zingvai Zomite in ah hawm thei ding hi hang ci in ah We Love Zomi panin a masa in ah thupulakna om ing. Tua khit ciangin ah tu in ah, tuni takin ah We Love Zomi Media panin ah Zomite kipumkhat lo in ah, Zomi min tawh kipumkhat lo in ah piang lo ding hi, kipumkhat pelmawh kul ding hi cih thulu tawh, tuni takin ah eite lak, eite adingin ah leitung bup a om hih We Love Zomi hong ensak mipihte tungah hanthotna le thapiakna hong nei dingin ah Pu KS Cin hi in ah, aman tua kipanin ah, hun deih tantan hong lak nadingin ah amah hun a pia hi ni. In ah nakpi takin amah hong kihel theih lungdam ahih tak ciangin ah tua kipanin ah Pu KS Cin in ah na deih bangbangin ah, hunte hong la in ah Zomite kipumkhat nadingin ah nong gen nadingin nang hun hong pia hi ta ngei le, lungdam ei le, nang hun hong la ta o. Lungdam ei le, We Love Zomi khempeuh tungah lungdam. Tua khit teh We Love Zomi sungah department khat ahi, media director Pu Thomas Tuang in, hong hopih tak ciangin ah lungdam in na sang hi hang. I minam thu i gen ding ciangin i pilna le i siamnate hi zaw lo a, i lungsim a a um le i sisan a hong luangkhia itna thu, kipumkhatna thu genkhawm ding i hi a, bek tham loin hih We Love Zomi pan a kikhahkhia thu le late in hong makaih Pu Thomas Tuang mahmah in zong eite Zomi sungah pumkhat hi hang, Zomi lo ah i kipumkhat nading um lo hi cih sawtpi lai pekin hong gengente tungtawn mah in zong ko khangnote in zong, tua tungtawn mah panin tha na la uh ka hih manun ah, a bangbang hi ta leh Zomi loin i kigawm theih nading hong gawm zo ding a dang um lo hi cih thulu tawm khat gen ni in. Tuni in ah ka Zomipih leitung mun tuamtuam ah a om Zomipihte kong gen nop thu in ah, i pianzia, i nuntakziate i ngaihsut tak ciangin ah thu le la mah in ah mihing khat a nuntak nadingin ah a piangsa thu le a nung thute mah in amah na tawsawn hi cih pen mimal kimin i theih ding thupi hi. Tua mah bangin ah tu laitakin zong i Zogam khuapi ukpite tenna, ukpite umna ahi Tonzang khuapi nidangin kisat zelin a bei zel Pu Khua Tin hong khan tak ciangin a kip i Tonzang khuapi namdangten hong tuancil a, namdangten hong satcil ta ahih manin ah Zomite i kipat thak kik ding zong hong zawn nuam ing. Tua bek tham loin i khuapi khat mah hi, i Tedim khuapi zong i pu i pate na sagih vei sitset vut kiluak hi a ci, na ciamteh a khiatna in ah sagih vei sitset tualngal in na sim in ah Tedim khuapi na bei zel, kilam zel, bei zel ahih manin ah tua langsiah peuhmah bang bang thu piang hi ta leh vut kiluak nuam nawn lo a, kipan thak nuam nawn lo i hih manin i pu i pate Pasian i hong piak, eima kep ding hong piak Tedim khuapi mahmah zong koici lam zaw in kem zo ding hi leng cih mimal kimin i ngaihsut ding thupi hi. Tedim khuapi i kep zawh ding ahih nak a leh a bang lam bang lam hi leh i kidop siam ding thupi sa ing. Ahih manin a Zomi in Zomi lo tawh kigawm thei lo ding i hihna thu khat ka hong gen nuam hi. Tua mah bangin a Zomite pen beh le phung kinei ciat in ah, bawng kinei ciat in ah, Kawl kumpite hong khenkhen mah teng mah zong, ei mah man zong hong khen hi cih i lungsim thei napi, tua hong khenna uh laimalte le i beh i phung mah bulphuh in ah eite na kikhen sawnsawn hi hang. Tua ahih manin ah beh le phung tawh kisai in a kikhen nuam, a bawng in a kikhen nuam te pawl adingin ah hong hanthawn nuam ing. A kikhen thei lo i hihna thu bang tawh hong genkak ding ka hi hiam cih leh, tua, gentehna in Buanman panin ah Captain Khup Za Thang pen Zokhang tangthu a gelh masa penpen ahi hi. Amah pen a beh pen Hangsawk ahi hi. Tua hi leh, Tuitum ah i Doctor Ginen Cin, Zolai hong bawlsak pa, Lai Siangtho hong teisak pa zong Hangsawk ahi hi. Lasiam San Lun, te maw, a tomin i theih ding. Hihte nih i etkak nop ciangin ah Doctor Khup, Pu Captain Khup Za Thang ahih leh a awsuah in gen leng Sihzang awkaih hong zang ding a, Doctor Gin En cin gen leng Tedim pau hong zang ding, ahih kei leh Tonzang awkaih hong zang ding hi. Hihte nih i kigawm nadingin bang hong kisam ta hiam cih ka ngaihsutsak ciangin ah hangsawk beh hi tuak napi uh a, a pau awkaih uh kibang lo ahih leh amaute nih koi a kigawm ding hiam? Doctor Gin En Cin in hangsawk ahih manin kei Sihzang hing ci ding ahi hiam? Ahih kei leh Captain Khup Za Thang in ah hangsawk ahih manin ah kei Tedim hing, Tonzang hing kici ding ahi hiam cih i lai-ah thudotna tampi tak hong om a, amaute nih beh kibang, sisan kibang a, pau kibang lo a kigawm nadingun Zomi bek a hong kigawm thei ahih manin ah amaute in Zomi hong pom hi cih i beh tangthu paizia zong tua hong gen nuam ing. Tua mah bangin ah Zomi sungah Sihzang awkaih zang sungah Pu Suan Takte bekbek in ah Sihzang Suan Tak ahih kei leh Sihzang sit hi lo hong ci ding bangin kingaihsun in a lam en ding bang hi leng thuhaksapi khat hong hi hi. Bang hang hiam cih leh Suan Tak khak, Suan le khak sung panin ah That Mun cih khawng, That Khup cihte khawng Teizang sungah elzen um ahih manin, tua That Khupte, That Munte in ah That Khup ahih manin, That Mun ahih manin ko Sihzang ci ding ahi hiam? Ahih kei leh Suan Tak ahi loh manin ah kei amau pen Sihzang sit hi lo hi ci thei ding ahi hiam? Hihte nih hong kigawm nadingin Zomi mah ah hong form zo pen hi cih pen mimal in i theih ding thupi hi. Tua tak ciangin ah beh thu ahi sam zongin ah i minam kipumkhat ding ka deih luat man hi in ah, Thuklai cihte, Limkhai cihte pen a taktakin ah khuamin na hi lo in ah mi khat min ahi. Limkhai zong mi min hi in ah, Thuklai zong mi min hi in ah, tua pen mi min khat a tam hi in ah hong paisuak in ah khua a suak ahi. Tua ciang Khaikam zong mi khat min ahi. I theihsa mah tua bang dan in ah Zomite hih bang siasua tawh i um laitakin ah ka ngaihsut ciangin ah nidangin ah i pu i pate in ah mimal vai ci ding ukpite tungah zong a lungkim lo a khasia zong om kha mah ni. Ahi zongin ah kong gen nop thu in ah tu laitakin ah a Zoham zang sung ci deuh hi leng zong Zoham zangte in a tuam ding nuam ci le zong a behpihte tawh koi a kigawm thei ding a hiam? Zomi lo ah kigawm thei tuan lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Tedim kampau sungah Milun beh i cihte khawng, Dopmulte khawng, Taithulte khawng pen Tunglut cihte khawng ahih manun kei Zoham, Zote hing ci thei lo ahih manin ah, hih a beh kibang veve, a pau kibang lote i kigawm nadingin i Zomi mah in hong huam kim pen ahih manin ah Zomi pen pomsiam dih hi hang, a nei tuam um peuhmah lo hi. I kivaikhak nam tun tu khangthak hun ciangin ah thu tuamtuam hong piangin ah i ukpite hun laina i saknate khawng peuh phuba lak nopna hong om thei hi. Tua pen nidang lai, nidang lai thu hi a, tua pen beh khat zing vaihawmna ahih manin ah tu laitakin i Zo minam, Zomi nation te i hun laitakin ah tua beh khat le beh khat i kikhasiatnate minampi sungah zang lo ding hi hang. I siahdonnate, khasiatnate, pawlkhat in Pu Hau Tin Khup tungah zong a khasia om mah ding hi hang. Ahi hang tua pen mi khat ki-ukna hi a, tu laitakin ahih leh minam bup vai ahih manin tuate nusia ding hi hang cih zong hong zawn nuam ing. Tua bangin khasiatna, khat le khat kikhasiatna, beh khat vai keihsah khawng minampi lawh ding hi leng kong gen nop in ah, nidang in ah Pu Khan Thuam i tapa lakah Pu Za Pau pen a min tapa pen Langza hi a, tua Langza pen tu laitak ei gen dan in gen le Zoham zangte hi a, Pu Man Tuang ahih kei leh Man Lunte hi kha dingin tangthu ah kimu thei hi. Tua ahih leh sukte tungah i khasiatna ahih kei leh ukpite tungah i khasiatnate tua danin tuat ding hi leng, Za Pau i a min tam nangawn Zote ahih leh a bang hangin ei kikhen thei ding hi mawk i hi hiam? kikhen theih nading um peuhmah lo hi. Pasian in i minam sungah khat le khat a makai ding hong piak ahih manin ah, nidangin Sukte, Kamhaute in hong ukin na a sa zong um kha mah ni, ahi zongin Pasian in amau tungtawn mah in ah, Pasian in thupha hong pia leuleu ahih manin ah, amau tungtawn mah pan thumuhna mah hong pia kik hi. Tua bang thumuhna koi pan hong paikhia hiam cih leh, i pau tuamtuamte Khuptopa mahmah in zong hong kaihkhawm, hong kaihkhawm tak ciangin ah bang pau kizang ding ci-in a ngaihsutsut ciangin ah, Ukpipa Kamhau a na dong ngei a, Ukpipa Kamhau pen a taktakin Teizang pau a na pau hi. Ama deihdan hileh Teizang pau khawng pausak nuam ding i common language ding maw. Ahi hangin ah Pasian in thumuhna saupi tak muhna mah hong piaksak veve in ah bang na ci hiam cih leh, a tam pen sukimna hi lo ing hiam? A kimang sei pen sukim ing in ah, sauvei a kimang sei pen man ing hi lo hiam hong ci in ah, Teizang pau sittak tawh Tedim pau pen common language dingin ah hong thukim hi. Hih thumuh saupi muh theihna hong piaksak zong amaute tung mah pan ahih manin ah khasiat bawl lo ding hi hang. Kikhasiat bawl dingin tua i beh vai, tua vai khawng khasiat bawl dingin ngaihsun hi leng ko bang, Tonzang a ka beh Haukip sung pana Telsingte pen, hua Falam gam lam pan hong pai in Muizawl lam a tawlkhat na om hi. Muizawl panin amau pen na paito in ah Ukpipa Tonzang a tun ciang Ukpipa in ah na ngai lua mahmah in kho cip in ah kei tawh na sem khawm ding hi ci-in sungta makta in na um khawm hi. Tua bangin kihehna in la ding hi leng ko pen a taktakin Tasat khua ah Haukip khua kici inn 300 a pha pen Suktete in ah hong sim mai-a a kibei bangin tangthu na gen hi. Ahi zongin mi khempeuh tua bangin ah a kihua hi sam lo a, beh khat le beh khat, bawng khat le bawng khat kisiat hun lai ahih manin tua a ki-it zong um veve mawk ahih manin minampi vai-ah i pai ciangin tua i beh thute pen i hoih takin ah ki-itna sungah koih ding hi hang ci-in hong ngaihsun un. Tua mah bangin Pu Thuam Sawng in Saizang innpi panin inn a tuan ding ciangin ah beh 17 tawh Saizang khua panin Kaptel khua na sat a, tua Kaptel khua a satna beh 17 sung pan ko bang ka pute uh khat na kihel ahi ve. Haukip sung pan Mangvung Suan, Mangvung Suan pan Vunglu Suan a kici na kihel ahi ve. Tua hi leh Sukte ko mudah ding ka hi uh leh Pu Suam Thawng mah nung mah kizui veve a, hih lamah a kilem i um mah bangin hih lamah a kisia kha um ding hi hang. Tua hun luite nusia in ah Zomi ci-a kipumkhat theih nadingin ah Pasian in hun hoih hong pia ahih manin ah tua pen ngaihsun pha mahmah ding hi hang ci-in ka Zomipite hong pahtawi in, pahtawina nong pia nuam, kigawm nuam hang, kipawl nuam hang, nidang a siahdonna, kikhasiatna tuamtuamte tawh sim le mal, ahih kei leh mualdung tanga tengte cih kammalte kizang nawn Zomi ah tui bangin luangkhawm ding hi ciangin ah hih lai pan zong hong hansawn nuam hi. A Zo kampaute bek tua danin tangtat nuam valval i hih leh a Zo beh sungah um Zomi a kici zaw deuh Tedim kampaute adingin hong khualsak unla, a Sihzang bek cite tate adingin zong a Sihzang beh Teizang sunga um, Tedim sunga umte adingin hong ngaihsutsak le uh cin, ei teng i kigawm nadingin Zomi mah hong suak kik zel ahih manin ah Zomi pen a nei tuam um kei hang a, ahih kei leh kei sit lo deuh, kei tuh deuh cihte in ngaihsun kei ni. I politic paizia mahmah zong Tedim Tonzang tawmsa lua in MP tawmsa lua hi hang, neusa lua hi hang, Zogam neusek i cih leh tua sangin a neu zaw dingin bang hangin i miu nuai suh danin a pai nuam in ah khuapi khat khawng peuh bulphuh nuam i hi hiam? Tedim khuapi, Tonzang khuapi Khaikam, Cikha i nei khin a, tuate hawmthawh in ah Zogam neusek lua ci napi hang a, tua sangin a neu zaw sawnsawn dingin ah na i sepkhiat pen Zomite pil bang zang bang i kisehna hi zaw ding hi ci-in ah Zomite hong theisak nuam ing. Namdangte politic kimawl zia khat hong gen nuam ing. Tu laitakin ah i thuak lah mahmah Pawi Ngal CNA te in ah bang hangin ah ukpite khua hih bangin sikcil hiam cih i ngaihsut ciangin ah democracy taktak pen CNA te na na deih het lo in ah democracy a deih taktak Zomite i hihna hong gen nuam ing. Bangzah ta in democracy deih i hi hiam cih leh amau pen democracy deih lo lua kisa in, thautawite pen tengseng tawh thaulawng khat zong nging lopi in tengseng tawh hong kilemna hong bawl a, tua tak ciangin ah zum hon dingin ah hong ngaihsun uh hi. Hong ngaihsut tak ciangin amau area ding pen Kawlgam kumpi in Thantlang myone bek, Victoria Camp bek na na pia in ah, tua tak ciang amau tua hi leh, a nawl pen pen Paletwa le Tonzang Tedim ah hong pia un ci a na ngen ahi ve. Ahi a ngalkap kumpi a piak uh pen Thantlang bek hi. Tua tak ciang bang hong paito hiam cih leh Tedim ten zong kideih lo in ah Tedim ah office hong hon sawm tak ciang Tedim mipite in ah 300 in lungphona kinei hi. Tua lungphona nangawn hong awlmawh lo teitei a, Tedim khuk sungah zum tawmvei hong hong mante uh ahi hi. Tuate democracy kici thei lo hi. Democracy i cih pen a sunga om local ahih kei leh a sunga om mipite thupi mahmah ahih manin tuate aw i ngaih ding a na thupi mahmah ahi hi. Bangzah ta in democracy deih lo a mipite aw hong ngaihsak lo zen mawk uh hiam cih leh Tedim sunga than lungkim lohna a pholak Sia Thangpite pawl i ngetna zum hong hong kei un ci a, a ngetna pen awlmawh lo hong hong hi. A man taktakin Tedim in deih lo ahih leh i deih ni ni ciangin ko hong deih ung, ngalkap khat in hong ciamteh ung ci a, a sap ni ni ciangin a Tedim mipite i deihna tawh zum a hon ding uh, tua pen democracy kici hi. Ahi hangin a lawmten hong awlmawh lo in ah sakhan khat hong lam sawm uh in ah Doctor Za Lei Sang Thang i sep hun pian sungin ah bang hong om hiam cih leh Tedim mipi in a kideih loh tak ciangin ah amau Hualngote tawh na kivuluk in ah Zimpi, Zimte ah sakhan hong lam sawm uh hi. Hong lam sawm tak ciangin tua pen Tedim myone ahih manin ah en zong Kawlte pau le piau pai khuan maw, kankot pai khuan om mai ve. Tua tak ciang i kankot tak ciang bang hong ci uh hiam cih leh Hualngote in ah amau CNF te in ah Tedim myone ahi hangin ah Hualngote khua ahih man, Hualngo gam ahih man, amau kei hong letkhan ahih man ko um thei ung ci in ah tua ni pan sakhan hong lam hi. Tuni dongin Zimpi Zimte na na um hi sakhan. I cihnopna in democracy taktak pen a phual a, a mi umte zahtak theihna, a aw ngaih theihna pen thupi mahmah in ah tu dong ciangin ah Tedim mipite aw hong kingaih loh zia tu dong ciang hong na paito hi. Mipil, i pil mahmah ding a na kisam veve hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah i Hualngo, sanggam Hualngote in zong bang hang hong do lawmlawm hiam cih thu i ngaihsut tak ciangin ah amau pen nidangin ah tu laitak i thuak sangin ah Falam tawh hong buai zaw ding hi mailam ah. Amau pen nidang lai-in ah Hualngo khempeuh pen Con Bikte, Thang Cin Liante, Falam ukpite kiangah siah a pia a uh ahi hi. Ahi hangin ah ei lam ah a siang gen lian in ah amau a mi um nawn mahmah lo in ah a um lai taktak pen Zimpi Zimte bek hi in ah, tua lo Dalkhai cih khawng, Bukphil, Cauleng cih khawng, Ngente cih khawng pen, Bapi cih khawng pen a kiteng khawm dimdiam hi. Ahi zong amau mah in ah myone thum a hong khen tak ciangin ah ko pen ko umna ciat ah zum tawh kizopna ut zaw ung ci a, a mipilpa khat uh in ah a nget tak ciangin ah Tedim myone sungah om teng Tedim myone, Tonzang myone om teng Tonzang myone cih bangah a na kikhen hi in ah, en zong i deih masak zong hi lo napi in amau hong nget zaw hi. Tua hi leh tu laitakin Hualngo ram cih tawh nasia takin politic na hong sem in ah ei Zomi sungah inn khat inn nih le bawng khat bawng nih khawng a um lel takin Zomi gam teng hong tuan kham a hong hihna uh pen a dang na hi het lo in ah i sanggam Hualngote in ah amau nguakin ding zo nawn lo ding cih a ngaihsutna uh tawh i sanggam Pawite i sum neihna thahatna tawh hong kikop in ah hong nuai phei a na hi hi. Bangzah ta in a sunga mipi um thupi hiam cih khat kong gen ning hi. I Zogam bup ah khualui khempeuh a tamzaw pen Thahdo khualui hi. A yang na Thahdo ten a tu laitak ka gam ka lei hi hong ci ding hi leh ci thei ding ahi hiam? Ci thei lo hi. A sunga mi umte pen thupi pen hi. Amau pen Thahdo gam hong ci hangin ah amau a na taisan, amau um nawn lo ahih manin ah, a sunga um mite in ah vaihawm ahih manin ah, amau pen ko gam ci thei nawn lo hi. Gentehna in lo sau cih khawng zong pen Thahdote Pu Hau Let i lo, a lo dung sau mahmah pan hong paikhia, lo sau ci-in tu dong ciangin ah lo sau mi cih nangawn a um nuamte hi lai zen hi hang. Tua ahih manin ah Kaptel cih khawng, Tungzang cih khawng, Zampi cih khawng zong Thahdote ngam, Thahdote sanna hi napi-in Thahdo ngam kici thei nawn lo hi. Tua ahih manin ah Hualngote zong tua dan mahmah Zomite kidimto in ah hong cian nawn khol lo in ah, tu in ah Hualngo ram ci-in hong lak kik sawm a, tua hong lak kik sawm sung uah Pawi Ngalte hong cial in ah, na na in leu cin Tonzang hong simna sung uah bang ngaihsun uh hiam cih leh, SAC ngalkap lua ding zong cih hi lo in ah, a mi mahmah tai kek ding, tai bang ding in ah, tua Hualngo ram tengah amau in thu nei ding cih hi photphot hi amau ngimna pen. Pu Puite bangin ah a gen den pen, Hualngo ram cih pen a sungah mi umte a tuamtuam hi in ah, a ram bek ka la ding uh a, a mi nation vai, minam vai ah ka pau kei hi ci ei ve. A naingan zi pen lawmpa na nasia mahmah in ah, CNA te tawh kipawl amau tha hong zo lo ding ahih ciangin ah, ci in ah, CNA te pen a sum a pai tawh hong dingsak in ah, amau in ah a ngam uh hong lak kik sawm ci ding hiam? Khat hong hi hi. Ahi hangin ah hih Hualngo ram bang ci-a amau lak sawm thei cih zenzen pen amau adingin ah tualngal hong bawl ahihna uh pen khat um hi. Gentehna in Falam gam sungah, Falam myone sungah a om Tuicilh khawng, Tuidil khawng pen ei mi Vangva khawng maw, Haiheng cih khawng, Lianna Bawk cih khawng, ei mite tawh a tengkhawm hi in ah, Hualngo khua bel, Hualngo khua hi a, ei mi tawh na tengkhawm hi. Tua ahih manin ah ei lamah Hualngo ram cih a lak sawmnate uh pen a Hualngo mi pen um nawn loin a mi pen Zomite ahih manin ah tua bangah aana thau tawh amau lak theih nading um nawn lo ahih manin ah CNA te hong cial uh ahihna zong Zomite in phawk unla, a Hualngo ram sungah a um thautawite in zong Commander pa Pu Mama zong pen buansing beh na hih manin ah na minamte hong phawk kik in, mi hupi zang lau se kenla, hoihtakin ah na mipihte ngaihsun kik in. Tua ahih manin ah Hualngo thautawi sungah zong Zomi khat amau zong Hualngo le Hualnam unau hi hang ci-in ah politic tawh hong nei in ah, Luseite politic mah hong zang ahih manin ah Hualnam tampi tak zong Hualngo sungah na na um hi tu laitak. Tuate in zong hong pilvang un. A taktakin pen Hualngo pen, Hualngo no zong Hualngo hi uh teh, Hualngam unau hi hang hong ci uh sangin ko zong Zomi hi ung hong cih ding Hualngote pen a thupi zaw hi. Mizo ahih kei leh Zomi sungah amau pen kihel, a kihel ding uh pen thuman na hi zaw hi cih pen hih lai mun sanah ka mipihte Hualngo ram tawh kisai tutung hong kisimna tawh kisai ka muhkhiat pen bang muhkhia ka hiam cih leh ukpite upna teng a ut ut uh a hong kisim. Cikha ah ngalkapte um lopi a kem ka lau cih a kihihkhiatna naih na en le uh cin. 2011 in ah Naypyidaw ah a sihtawng Asia bawlung sui ding hong tung in ah Naypyidaw bawlung kuan pen tua lai in ah lopa kiphah zo nai lo ahih manin ah Kawl nian tawh in ah mite i TV pan a muh ding a kilawm ding ci in ah tembaw si na kap phei in ah a eng na kap hi. Tua pen TV pan a ki-et tak ciangin ah lopa eng tawh kibangin ah etlawmsak tuam mahmah hi. Tua tawh kibangin CNA ten amau politic pen Cikha ah mi um nawn lopi CPN te inn khawng va halin kem ka lau hi ci NUG a taden puak hi. Tua pen Kawlte lungsim tawh kibang. Naypyidaw a bawlung sui ding a sihtawng Asia te i bawlung sui nading TV a kisuak ding a lat tawh kibangin ah lawmten tua dan naingan zi hong a nasem ahi cih pen mipihte nong theihpih un. Nambat khat ah kong gen nop lai in ah CNA te i lungsim pianzia, a hoih loh zia, a zuih ngamhuai loh zia pen kuaman zong gen lo a, kuaman zong thei kha lo hi hang. Ahi zongin ka Zo mipihte tu taktak ciangin ah i theih kei leh kibeimang taktak ding ahih manin ah hong gen nuam ing. CNA a kipat tunga piahtana khempeuh, Falam teng a taikhiatna khempeuh, vantuah Thang i laibu na sim leu cin amah pen Falam hi a, No Than Kap aana teng dinga, Khalkhaten aana teng dinga a kipat laibu ah tua ni-in ci ahi ve. Khim bang zingin sim leitungah kahna le hangawina a um ni hi ci-in ah aman amah i article ah na gelh ahi ve Van Tua Thang in. Mangzahta in lawmte duhhop huai ham a, tu laitakin amau pau in ah Chin mi vialte, Chin mi muahmuah ta ahi ci ahi ve CNA. Ahi hangin tua a kam un tua a ci hangin ah a lungtang un pen amau a mah a a koih ahi ve. Na CNA pen, CNA pen no a hi ci leng pen a kam un ah ko a hi lo hi a ci hangin ah a lungsim un nuam mahmah ahi ve. Amau a ding bek a a na koih ahi ve. Bang thu hong piang hiam cih leh Cialkhal in hong phut mah hi. CNF, CNA. CNA hi nai lo maw tua. CNF ci mai ni. Ahi hangin ah cih mah bang leitung pilna lamah amah na thanem ahi mah Pu No Than Kap in ah Thailand ah hong pai ding hi, Kachin lamah hong pai ding tak ciangin ah President ni letmat kisam ahih manin ah amah India lam tawh kizom thei ahih manin ah President hihna kisam hi-in ah aman Kawl le Mangpau thei, Vaipau thei ahih manin ah huhna khawng a kisap ciang President kisam ahih ciangin ah Cialkhal kiangah aman ah President hih nadinga na ngen ahi ve. Tua No Than Kap in hong hih tak ciangin ah bang teng piahtanau piang hiam cih leh Khalkhaten haza lua in ah numei tawh mawh sum teng ne tum cih khawng a na mawh mat in ah, ahi hang tua bang ahih leh a taktak tua dang a mawh mat nading kisam ahih leh inquiry committee zong bawl dingin tua sung pan a khawlsak thei pan ahi ve. No Than Kap in zong tua dan a a singkhaw hi napi lawmten ut lo in ah tu laitak a Zomite a thu a la hong zawh loh tiang thau tawh hong hih sawm mah bang un ah tua lai in zong thau na zang uh hi. Tua lai in No Than Kap i aana teng dinga a pai teng kua teng hiam cih leh tu laitak a CNF President ahi Pu Zing Cung tawh a khawlsa ahi Andrew Ngun Cung Lian tawh Dr. Sui Khal tawh ahi ve. Tua teng in ah Naka Kawlgam lam a makaipa, Naka ngalkap makaipa Kap Lang kiang pan a a ngah uh pistol thum tawh hong paisuk uh a, a kimat uh ciangin ah No Than Kap in ah Mizo kumpite kiangah hih pen ka mite hi na ci lai in ah na honkhia lai hi. Ahi hang a tun uh ciangin ah tua lai in ah Ngun Cung Lian in ah Khalkhate lungsim phawk nai lo in ah Falam pa tua bangin ah a tal panin ah aana na teng uh a, a teng khit uh hong pai tohtoh, hong pai toh tak ciangin ah Ngun Cung Lian zong a mimal in lo leng Marate ahih manin ah CNA te U Aung Min tawh kimuh theih nadinga a meiset pen Ngun Cung Lian hi a, Kawl kumpi tawh hih banga khansa khuan a ngah theih nading pen Ngun Cung Lian ahi. A tua pen hong pai toto in bangzah ta in lawmte duhhop huai ham a, bangzah ta in zuih huai lo a, bangzah ta in lauhuai hiam cih hong kitel tak ciangin ah Ngun Cung Lian zong amah zong thu hong neihna mah a um kul ta hi. Ama vang tawh Kawl kumpi in zong CNA pen a thei kha vet lo ci mai ni maw. Ahi hangin ah Ngun Cung Lian na pil in ah hih kilemna tawh kisai vuanzi a sem U Aung Min tawh hong kiho theih tak ciangin ah CNA pen a lulu in ah thau lawng khat zong nging lo in ah na na lutsak thei hi. Tua hong pai toto tak ciang Khalkhate in haza leuleu in ah nang Mara lel tak na ci ahi ve. Amau i theih loh hangin ah a na kisia uh a, Ngun Cung Lian hong khawl in ah Kawlgam galkapte i Tengseng kumpi lai in ah Tengseng kumpi adviser pi a na na um hi. Tuate khawng tel kha lo i hih manin ah CNA te pen biak cih taka bia kha i hih manin ah Khalkhate lungsim pen amau teng mah in uk ding a ci ahi. A uk zawh loh teng uh, a zawh ding teng uh pen a kilawm khom khat za thu pia lel hi. Tua ahih manin ah kong telsak nop Zomi sungah Zomi a ci ding a kilawm zaw ahi Thahdo kampau hi Pu Vung Khai zong Victoria na ten zaw kum tampi tak om ta hi. Na mipihte adingin bangmah sem thei lo ding hi teh hong kileh kik in. Zoham zangte adingin Pu Hau Kang zong Victoria camp ah Chin Christian Fellowship border ah um na hih pen kong thei hi. Na mipihte hong tawisang zo lo ding hi teh, hihte tawh hong gawm zo lo ding hi teh, hong pilvang un cih hih lai pan zong hong vaikha nuam ing. CNA te i policy pen a pianzia uh pen amau tua dan a na pai uh ahi. Tua bang dan a pai ahi. Tua ahih manin ah i Zomite kipumkhat dingin na manin ah minam dangte in hong zat zawh den keina pen lamdang ka sa hi. En lah minam dangte khat le khat kisutuahsak lo hi hang. Tuni-in thautawite kilem nuam hi hang. Nungmah in ah Mara minam sitset amau zong CNA te i holh tuahna hangin ah CNA te i bangci dia khutnuai a umna hangin ah unau khat kiset takin sisan naisan kisuah uh hi. Salai Paul zong CC, Chinland Council ah amah pen GS bang semsak phial uh hi. Tua thaman in ah a sanggampihte uh va do in ah Marate na do kha uh hi. Ahi hangin ah Pasian in sisan in thu khen ahihna thu hong kitelsak a, tu-in thautawi khat bek om ding hi hang ci amau lungkimna na la ta uh a, Khalkhate CNA te i suktuah zaw in um nawn lo uh a, thautawi khat bek om ding cih pen amau thukimna hong la ta uh hi. Mite tua bangin hi thei i leh ei zong hi thei lo ding i hiam Zomite? Mi khemsa in um nawn kei ni, mi khemsa in ta duamduam nawn kei ni, i pilnate zangkhia ni, ukpi namte i hi cih pen ka Zo mipite hong hansawn nuam mahmah ing. Tu ciangciang in ah CNA te paizia pen a lauhuai zia. Tedim gam Falam gam ah hong pai ding ci-in ah sipuazi zung office hong ding cih ciangin ah Falam ah a pai sawm ciangin ah Falam mipite in ah nong pai vua leh khuasung panin thuangtum tawh hong vuahcip ding hi ung ci-in ah deihtakin ah na dal in ah lau in ah na pai ngam lo a, office pen na hong ngam lo hi. A ei Tedim mite hi leh i kam in pau hangin ah khem nop mah hi zel i hih manin ah Sia Thangpi bangin a hoih lohna teng gen napi in ah a nunglam ciangin ah sum kipia hiam bang hiam mi khat in ah kusale in ah Tedim ah na tu hi. Zomite pilvang mahmah dingin hong deihsak mahmah ing. Tulaitakin ah a ngalkap mangpi uh Bumu Solomon pen Saizang hausapa a kithah lai-a a makaipa hi cih zong Saizang Zomite in ah tel mahmah leu cin tu-in dam lai hi. Buzel Zalang a that sungah amah tua lai-in ngam sungah vak lai hi cih pen thei le hang ut hang a, tuni topic ahih leh Zomi lo ah kigawm thei lo i hihna hi mah leh tua i kigawm theih nadingin namdangte in ah koici-in suleng, koici-in kikhen thei ding cih a hat minamte pen a hat loh nading hong kisuden ahih manin i kigawm nop mahmah hangin ah bang sial ek den bang khat in ah hong kideng den a kiseh kek gawp phei hi hang. Tua pen ka lungsim ah na mahmah ahih manin ah mite hong suktuahnate pen tel mahmah ding hi hang. Tedim kusa i hih lohna, ahih kei leh Zomi kusa i hih lohna pen i makaihna kitelsak mahmah ding hi hang. Tu laitakin amaute in bang ci hiam cih leh CJDC Chinland Council sung, ahih kei leh Chinland Council sungah bang lungkim lohna ding a mia tabo tu hi. Tedimte zong kihel, Tedim lamah a kihel tam lua, Zote kihel, Sihzangte kihel ci-in ah amau in ah tua pen a met hong dok den hi. Tuni in hong gen nuam ing sanggamte, tua banga minam dangte lakah na kihel uh ciang na kim na pam uh a um mite tawh hong kiho khawm phot un la, kei pen a Tedim kusa ka hiam, ahih kei leh i minamte ading kusa ka hiam ci-in ah ngaihsun masa un. Amau in ah no lam panin ah hihte i kusa a kihel na hih zenzen lo uh hangin amau in tua a met hong dok in ah Tedim kusa dan in ah nainganzi hong sep tak ciangin na mahmah a, Zomi kusa dan hong tuat ahih manin na mahmah ahih manin hih khem a tuak sanggam laizomten thu hong ngaihsun mahmah un ci-in ah ki-itna tawh ka tuattuat ciang namke, awkaih tuamtuam zang, beh tuamtuamte khempeuh ka ngaihsut ciangin ah Zomi loin hong gawm zo lo ding hi ci-in ah nisim naisim ngaihsun den ka hih manin ah We Love Zomi panin hih teng hong hawm sawn hi ing. Topa'n mimal kim thupha hong pia hen o leh. Chairman pa ap kik ni leh. Ai lungdam ei Pu KS Cen a. Tuni tak thu manpha tampi tak hong hawmkhia na hih manin ah nakpi takin ah We Love Zomi Media panin ah lungdam hong ko ung in ah ken Pu KS Cin i thugenna tungtawnin ah tomno khat hong behlap ning in ah, hih i minam sungah beh le phung, pau le hamte pen a diakin ah hih Kawl kumpi in ah U Ne Win hun a kipan hong khem toto, hong bum toto hi in ah, tua a diakin ah 914 i cihte 2014 kum pek hi ta in ah, tua bangin ah ei lungtang natna sakte paihkhiat hun tan kim, kum 10 bang cing ta in ah, tua ciang a diakin zong 401 a kipanin ah namkei hong bawlbawl teng uh, Kawlgam minam kei le Chin State sunga om minam kei hong cihcih teng uh pen minam kei min hi lo in ah, mun le mual min le beh le phungte min hi in ah, beisa in zong keimah mimal in zong tampi tak ka gen khitna om in ah, tuate pen mite in ah, hih Kawlte in ah hong ukcip nopna lungsim hi in ah, i pianna ahih leh Pu Zo panin ah kipiang in ah, beh le phung kibang in ah Pu KS Cini hong gen mah bang in ah, kei bang ka hih leh Tawtak beh hi in ah, Phaitua ka behte pen Zoham a ham in ah, Lamka ka behte pen Paihte aw kah in hong kah in ah, Sihzang kual ah, Theizang khua a ka behte pen Sihzang aw kaih cih bang hi in ah, tua bangin ah a ki-om hi in ah, hih i aw kaihte pen i nam min, minam min hi zenzen lo in ah, Kawlte in ah minam keite hong uk nop luat man uh a, hong ukcip nop luat man uh a, hong bumna uh a, khoh nambatte hong khen uh hi in ah, tuni in ah amaute khemsa in ki-om om kha in ah, tua ciang in ah, hih 914 vai le khohte zong mangngilh hun ta, i kigawmkhopna i chief guest pa hong gen dan pen Zomi ah a kipumkhat thei pen dingte i hi uh hi. Tua in ah Zomi i cih ciang zong, Tedim pawlkhat ten Tedim tawh, Zomi le Tedim zong khen, Tedim zong i khua min hi a, minam min hi peuhmah lo in ah, Tedim pen i khuapi min hi a, khuano tek pan Tedim ah khuapi kisat in ah, tua teng ah Tedim ah tengte minam aw kaih namkim tawh kigawm in ah, tua pen a omte hi uh a, beh le phung tawh kikhel lo in ah, aw kaih tawh kikhel lo in ah, tua ciang ah Zo i cih zong, i Pu Zo i min hi a, ama i suan le khakte pen mihingte i tak ciang Zomi i cih ding, sanggam Mizote zong Mizo ci-in a na gawm mah bang a, nidang in ah Lushai kici hi ta se leh, tu in ah amau Mizo National Front ten ah amau Mizo movement hong hat te, nidang in ah Sailo ten zong amau Sailo hihna hong khiam, Duhlian ten zong Duhlai hihna hong khiam in ah, Mizo ah hong ki form up ciang un ah, leitung in ah Mizo in na ciamteh mahmah lel in ah, ahi mah bang ei Zomite zong tu in ah i awkaih lungsimte nusia in ah, i beh i phungte, i sisante ah kigawm kik ding cih pen, tu in ah chief guest pu pa, pu tung panin ah i zak hi. Tua ciang ah kong veh lam nop khat in ah, nung in ah i khuapi a mang gen mah bang Pu Hau Cin Khup te, Pu Pum Za Mang te hong sat i khuapi Tonzang pen, hih bangin ah tu laitak in ah suksiat in ah vut le vai in ah i omna pen, tuni in ah i phawk thak dingin ah, a diakin ah ei mi sungah panmun deihna le tua bangin ah nidang a i kitelkhialhnate ciamteh in ah kimaisak lo in ah, i kikan manin ah tuni i khuapi khat a kisum hi ta hi. Kawlgam kikhel nadingin ah Tonzang le Tedim vut le vai a suah manin ah Kawlgam bup kikhel ding hi leh phamawh lo hi. Ahi zongin ah Kawlgam bup hi ah Khalkha le Thantlang khawngah SAC te tam mahmah lai in ah, Naypyidaw khawng, Zangkong khawng, Mandalay khawngah SAC te tam mahmah in ah, ei Tonzang Tedim khawng a sold out manin ah i Kawlgam bup ah ma a lai in ah a tutna hong awn ding hi nai lo ahih lamte zong i phawk ding. Tua ahih manin ah hih migilo ngongtat galkap kumpi i nawk sung kawm man ah i khuapite bangci le bit thei ding hiam, bangci le cidam thei ding hiam, mipi bangci le lungmuang thei ding hiam cih pen tuni in ah kipawlna tuamtuam le nakpi takin i ngaihsut ding tua thupi hi. Tuni in ah i khialh khitnate kiphawk in ah, a beisa in ah CNF te, Chinland Council le a pawlte hong pai laitakin ah PDF Zoland in zong statement a tho, a suahsak mah bangin ah, na dal khawm hi leh, ZRA te tawh a kiban na dal khawm leh, tuni in i khuapihte vut le vai suak lo in ah, a kidal zo ding hi. Ahi zongin ah tua ban ah PDF Zoland in ah a lai bek suaksak in ah Tonzang khuapi dal nadingah hong dalpih loh tak ciangin ah tuni in ah suksiat in ki-om a, tua zah khat in ah Tonzang khuapi ta leh Zampi galtunna munte ahi zongin ah khua tuamtuam panin ah nidang a PDF Zoland supporter te pen tu in ah a lungkia in ah minam it mahmah supporter te in ah ei kipawlna in ah minam i khuate hong hul loh tak ciangin ah nakpi takin lungkia ahihnate social media pan i mu thei a, kei personal, kei mimal tung mahmah pan hong ki-contact in ah, bangbang hi leh tuni in ah i party te, i policy te kibat lohna pen leitung ngeina hi a, kibang thei lo ding. Ahi zongin ah hih bangin i pu i sa, i pu i pate satsa khuapite i suk i vai nading le i minam mi in hong simmawhna khut khat tawi khe khat khai bangin ah i mai pankhop kei leh ei hong support mipite pen a lungkiatna tuni in ah Tonzang khuapi tungtang in ah kimu thei i tak ciangin ah, i chief guest pu hong gen mah bangin ah Zoland ahi zongin ah, PDF Hualngo ahi zongin ah, ZRA Eastern Command ahi zongin ah i politic i muhnate kibang khin thei lo ding hi. Ahi zongin ah hih bangin i khuapi le i minam vaite a mi in hong simmawh tak ciangin ah kithukhat in i nan khawm kei leh mailam ah eite pen i mipite hong muang zo lo ding a, i galdonate zong i kipumkhat kei leh mite in hong simmawh ding a, i khuapite tu laitak i sum mah bangin ah mailam zong kisum thei lai ding hi. Tua ciangin ah Kawlgam tangthu, Kawlgam tawlan yi, Nui U tawlan yi, kum thum val bang kum lina sungah i lut laitakin ah i theih mahmah ding thu khat in ah, mite in ah ei le ei, ei unau teng ak bangin hong kitusak a, i thanem mahmah tak ciangin ah i khuapi pen te mi in tu in ah hong suksiatsak mah bangin ah, ei le ei liang la sanggam laigui zomte, laizom melma in ah kido liang sam a i omnate a thakin ah i kiphawkhuai hi. Tuni in ah Tedim khuapi sunga om, Tedim myone sunga om population mimal pen teng khat val, 100,000 val in ah Khalkha le Thantlang a myone nih kigawm pen sangin ah a tamzaw hi napi in ah Chinland Council a om cabinet minister te lakah Tonzang pan khat bek kihel in ah, Tedim pan zong khat bek kihel hi. Tua bangin ah vompi sa om in ah hong hawmpih nuam Chinland Council te nuai-ah lut lawmlawm ding hiam? I mimal in ah ei tamzaw napi hangin ah amaute in ah vompi sa hawmna ah ut lawmlawm ding hiam? Tuni in amaute holhthawhna tawh ei unau teng Tonzang khuapi ah vut le vai a suah nadingin ah, sisan naisan a suah nadingin ah kitawng lawmlawm ding hiam? Tuni in ah SAC tawh kipawlna a nei ngei vet lo, Tonzang ah zong SAC te in a dal, ZRA Eastern Command Zogam tangvalte in ah SAC te dal hi lo in ah, Tonzang khuapi le Tonzang khuapi a om mipite in nuntakna le Tonzang khuapi a om mipi neihsa inn le lote a kembit dingin ah, Tonzang khuapi hong nawk ma in ah Chinland Council le a pawlte dal ding na hanciam in ah zong dal takpi in ah, ahi zongin ah amaute in ah dollar 1 million project, dollar teng 10 tawh hong project in ah, tua ciang galkap tha 500 le 1000 kikal tawh hong kuan to in ah, tua ciang ah drone te tawh nakpi takin ah amaute in ah kipawlna galhiam tawi kipawlna 18 teng in ah, hih bangin hong hih tak ciang ZRA ten hong nan zawh loh tak ciang ah Tonzang khuapi tu in ah i muh bang ahi hi. ZRA ten na dang zo uh hi leh Tonzang khuapi hih bang dinmun kituak lo ding hi. ZRA te nan pen pawlkhatte in ah Tonzang khua sunga tengte mahmah, khuanu khuapa pawlkhatte mahmah zong ZRA te pen SAC te dal uh hi, tuate mah a kikham uh hi ci-in ah, ZRA te in ah tua bangin ah drone te le galhiam le mimal, milip kikhaihna tawh a kihepkhiat khit uh tak ciangin ah Tonzang khuapi pen Chinland Council le a pawlte in hong kap in ah, tua dungzui in ah SAC te in ah Tonzang khuapi vanleng tawh bom hong khiat uh tak ciang i khuapi hih bang dinmun a tuak hi a. Tuni in ah ZRA in ah tuni ciang dong SAC a dingin ah a do, a dal hi lo in ah, ZRA te, Zogam tangvalte dal pen i khuapi mahmah le a sunga om Zo mipite le a neih a lam inn le lo, mun le mual i zumte hi in ah, tuni in ahih leh vut le vai a suak tawh a kisia tawh tampi tak i dinmun hi. Tua ciang tu khang in ah eite i kipumkhat theih kei leh mite khut nuai-ah om ding hi hang a, mite in hong simmawh ding hi hang a. Tua khit tak ciang ah CNF te mahmah in amau a te pen tua ML, mah a lah SAC, Sakasa ngong tatte i 2008 pingpei thukhunpi sangin ah amau Chinland Council i constitution, phoihsipong a chikha upadi ah 27%, za a 27 val pen CNF te in ah thanna khempeuh, department khempeuh la ding ci-in ah, amaute pen tua i chief guest Pu KS Cini hong gen mah bangin ah vompi sa hawm in ah hong hawm dingin, ei teng hong kitawngsak dingin ah, ei khua le tui amau thu hong nei ding, ei cihcih hong mang ding ci-in ah hong khenkham nuam a, biakna lam panin hong khenkham a, politic panin hong khenkham a. Tuni ciang dong amau ei teng hong sutuahtuah dingin ah mailamah NCA khawng ah hih SAC khawng tawh NCA letmat hong thu kik mel thei lo hi. Tua hi in ah, hih ZRA Eastern Command te hong deih loh napi uh zong Tedim le Tonzang hong nuaisiah nuam lo mahmah un ah, hih bangin ah CDF Tonzang le CDF Hualngo te khawng khut zat a hong nei dingin ah, tua teng tawh ZRA te hong om kei hi leh, ei Tedim le Tonzang khat panin ah aisa lo ngek zol in ah, ulian khat tuak khawng pia ding, tua lo a dangte amau hong uk dingin ah, ei tungah siah hong kai ding cih bangin ah mipi zong telsiam ding. Tu laitakin ah eite khut sungah Tonzang le Tedim khuapi sungah mipi galkapte sungah hong tung phial leh NUG le NUCC nangawn a ready nai lo. Ochhoyi yandaya a lepat nadingin ah a ready nai het lopi khat pen ei Tedim le Tonzang i, ei mipi galkapte khut sungah hong tun hangin ah en i zatote, tua khit tak ciang i sangte bangci bangin ah running cih ei i kum, Kawlgam bup hong uk ding kumpi a i muan i suan ahi NUG le NUCC dang a ready nai lo kha en i bang a hangin ah, bangmah i ran nading yandaya nei nai lo pi in ah, i sul au hangin ah khiatna om nai lo hi. Tua ciangin ah i teng zawh ding, i khuapite i teng zawh thupi a, a nung i zuih ding baih lo hi. Zomite in ah kipawlna khat ahih kei leh khat peuh i phot ding baih a, a nung zuih ding pen a baih loh mah bangin ah tuni in ah, tomkal sungah i min neih nading pak leh ei i mimal lunggulhna thuneih nop man leh ei hong kipi muh ding ahih kei leh nidangah ei hong simmawhte pulak nading ciang lel in ah hih banah CNF te khawng tawh i kipawl khak pen tuni in ah i khialhnapi khat hi. Tua hi tak ciangin ah a hun om lai hi. Tuni in ah PDF Zoland ten zong, i drone te muanhuai mahmah, i galkapte zong pil thei mahmah, muang mahmah hang, galkap zong tampi tak nei hang. Ahi zongin ah ei bek kimuang in ah hih ZRA Eastern Command te thusim lo in ah, hih bangin i hih leh, dahpah thacialna leikha a cial khak loh manin ah a ni a lak nading un ah tau a puk mah bangin ah ei sanggam unau kam lek kul lo a tun sung khat pan ah a piang Cimnuai Vontawite in ah ei le ei do gal bangin kituat in ah nung in ah CNF te a lai tawh kham khin na pian ah i thatang tawh i drone te tawh ahi zongin ah kham lo in i hih manin ah a ZRA te bek i nansak khak manin ah tu in ah khuapi khat kisum khin ta a, i mai zong zum khin ta a. Ahi zongin ah Pasian in a siamsa Zomite thupha hong pia veve ding a, hong kisan veve ding a, sum le pai tawh, neih le lam tawh CNF te hih bangin a neih a lam uh tawh hong kithawi uh a, hih bangin ah hong om mah bangin ah, a sa voi lo in ah, Pasian thupha piaksa Zogam tangvalte tawh hong kithawi kik hun tak ciangin ah i maizum loh dede in ah tu in ah makaite khat le khat, hun masa lai in ah eite thanemna tuamtuam tawh buk kihalsakte, lungkim loh luatna tawh kiphinphin in ah naupang bangin ah kitoto in ah tu in ah tua buk halnate hangin ah i lungkim lohna hangin i khuapite kihalna pen koi man nei zaw hiam cih, hiamtawi makaite in ah i theih ding hi in ah kuamah ei mi sungah kisimmawh om lo hi in ah, a tamzaw thukimna Tonzang khuapi sung hi ta leh Tedim khuapi ahi zongin ah tua bangin ah i kalsuannate ah awkaihte tawh kikhel lo in ah, mi a tamzaw in Zomi kici a, tua ciangin ah a tamzaw in ah thukim ahih leh ei zong tua bangin ah vaihawm khawm ding hang ci in ah diamdiam in liailiai in ah i kalsuan ding hun hong tung ta hi. Tuni in ah kuamah peuh in ah SAC Sakasa a deih kuamah om lo hi. Bang hangin ah ZRA Eastern Command tuni dongin ah, Sakasa tawh kipawl ci in ah i ngawhngawh hangin ah a kipawl lopi khat ngawh thei zong om tuan lo hi. Tua hi hangin ah, tua hi manin ah Tonzang kisimna zong, CNF te in ah statement ah Salai Thet Ni in ah, Tonzang ah a kihing mat 40 te lakah ZRA te nih maw khat maw pa kihel hi ci in ah, a man ta zong lak thei tuan lo in ah Tonzang khuapi a kisim taktak in ah ZRA te khat mahmah zong Tonzang kimnai ah om lo in ah a kihenkhia khin ta hi in ah, Tonzang khuapi a siatna ding a do pen CNF te le SAC te kidona mah hi in ah, hih bangin ah zuau bekbek tawh, zuau bekbek tawh a gamtang hi. CNF te suktuahna sungah ei Zosuan unau teng, kilemna nei in ah kitelkhial lo in ah mite suktuahsa in ah kital siksik nawn kei ni. Tuni in ah Pasian in eite lamah hong om peuh leh tuni in ah, i guallel, i kisakna lampite gualzawhna tawh Pasian hong tonpih ding hi. Tua ciangin ah guallel zong hi nai lo hi hang. Galkap amau hong kuan dan in ah tul tawh, tul le tul kisim hi leng, ZRA Eastern Command lel vetvet lo ding. Amaute zat pen dollar million 1 tawh project tawh amaute gal na nang hi leng CNF te in ah le a pawlte in ah Tonzang khuapi hih bang hong susia zo ngei lo ding hi. Tua hi manin ah, i gal tha, i mimal tha le i sum tha a kikim loh manin ah kinung kik in ah guallel cih hi peuhmah lo hi. Amaute i neih zah, drone hong zang uh hi kei leh leilam a kikapna tawh Tonzang khuapi hong neh zo mahmah lo in ah drone tawh, khuakim khuapam le, sakhan teng hong khiat man uh a, tawmvei a kinung kik hi in ah amaute neih bang drone te tu in ah Zomi Zosuante in zong kipia ziahziah ta hi ciangin ah unau laigui kizom, kampau kamphen a kul lo, tu laitakin ah hiamtawi kipawlna tuamtuam ah om, nu le pa u le nau makaite in zong, den ah i chief guest pupa hong ci mah bangin ah na lungsimte hong khiam un la, kipawl khat ni, Zopi ah kipum khat ni, i pu i pa luahsa khuapite dal ni, tuni in ah hong kisik kik un, kipawl khawm ding hi hang, gal tampi i neihsa in ah ei teng kipawl khawm nang le hang, tuni in ah i nan lah ding mahmah om lo hi. Gam le i mun i mualte ah ei mahmah makai in ah i khuapite i suksiat zen sangin ah tuni in ah lam kik ding hi hang, tuni in ah ei unau teng kipawl kik ni ci in ah tua hong vaikhak nuam hi in ah ka tawpna ah, Tuni in ah piakkhiatna lamah fundraising live kikhah hi kei, ahi zongin ah tuni in ah hih Tonzang khuapi hut kik zawh nading, Tedim khuapi dal zawh nading le mipite lungmuan kik nading in ah i khuapi kulhte i cian kik nading in ah tuni in ah nu le pa u le naute hih live a ngai khate in ah nong kisuk nop uh leh hih We Love Zomi panin ah welovezomiusa@gmail.com panin ah kipia thei a, a beisa kal, a beisa hun a kipanin zong We Love Zomi kipawlna nong lut loh hangin ah Tulsa Zogam Cafe tung ahi zongin ah, Atlanta pan a Pu Tha Tuang ahi zongin ah state tuamtuam panin ah nong piak ziahziah nate uh zong nakpi tak lungdam hi. Mailam zong piakhia un. Tun zong vanlian tampipi mah kipia in ah sushi sai neite zong ni khat tha mawhmawh lo, ni khat sale tawh hong kihel tampi tak om a, cash tawh, check tawh, tua ciang Zelle panin zong online panin ah tampi tak hih We Love Zomi tungtawn nong kihel man un ah ka lung uh dam hi. Mailam ah zong suaktak nong kihel thei uh teh. Tuni in ah Tonzang khuapite pen ei khut sungah Zomite, zingvai Zomite a hawm theih ding le i khuapite Zomite mah in ah i kepbit kik zawh nadingin ah tuni in a hun om lai in ah eite mah kisan ding hi hang. Tuni in ah Zoland pan in makaite zong hih ZRA le Eastern Command tawh ma i pankhop kei a, eite hong bawlsia nuam, i khuapite hong susia nuam a, ei unau belkang kituh banga hong bawl nuam le hong sutuah nuam, ak bangin hong sutuah nuamte thu i man ahih leh i khuapite kisum ding a, tua ciang i supporter-te zong niam ding a, pawl supporter tai kawikawi cih khong om sangin ah makaite kiho in ah tuni in ah i do gal kibang, i khuapi hong susia nuamte kibang in ah Kawlgam suahtak nading pen i ut tek hi. Tua tengah ahi lopipi zong SAC tawh kipawl cin kingawhngawh se dah ni. Ahi lopite Pasian zong a thei hi a, kikhem zo lo ding, mipi zong kikhem zo lo ding hi hang. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah i neih i lamte tawh pang, i neih le lamte tawh pangkhawm ding hang a, tua mah bangin ah thagui thatang tawh a pangte zong pangkhawm ding a, a phual ah a ground ah thauvui thautang tawh a pangkhawmte zong kipangkhawm ding a, sak le khang, sim le mal ah ei Zosuan Zotate kigawm ding hi hang. I gam i lei le i khuapite nangkhawm ding hang a, mite in hong suksiatsate zong i kulhpite ciangkhawm kik zo ding hi hang. It sik lo in ah kihel tek ni ci-in ah tuni in ah We Love Zomi panin ah hih bang hong zawn pha pan, zing le thai ah zong hih bang We Love Zomi Media panin ah a hun zui in ah hong kipulak ding hi. Zing ciang nitakin zong Kawlkam tawh i sanggam Arakan American Community a President pa Sia U Teng Maung tawh amaute i kivaipuak ziate zong Kawlkam mah tawh hih We Love Zomi Media panin ah zing ciang nai 8 in ah Kawlkam tawh zong hong kipulak ding a, a hun zui in ah thapiakna le kipumkhat nading tua bangin ah thu hong kisuahkhia zel ding hi. A lunglutte in ah sum le pai hong pia thei uh teh, nong piak uh sum le paite ZRA Inpi a headquarter kipuak hi. Tuate pen Zogam tangvalte in ah a kisapna mun ah zang uh hi. Mimal ahi zongin ah, khua kipawlna ahi zongin ah, pawlpi min tawh ahi zongin ah kihel thei hi. In ah i Zogam a kembit taktak kuate hiam, i Zogam khuapite mai-ah luangkham kuate taktak hiam, Zogam khuapi kisiat ding a ut lo kuate hiam, Zogam mipite, Zomite a kembit nuam, a lungmuangsak nuam kuate taktak hiam, tuate in ah sum le pai bangzah om leh amau i lungtup bangin ah dal zo ding hiam ci-in ah a suksiat lamah hanciam lo in ah, Kawlgam khuahun luandan en kawm in ah Naypyidawte, Khalkhate, Mandalayte, Zangkongte a mi in ah suhlauh hiam, suhlauh lo hiam cihte tawh khuakha kawm in ah, sup le baina, sih le manna a tawm thei penpen tawh i Zogam khuapite hu in ah, i Zo mipihte nuntaknate kem in ah, gal taisak lo in ah, gal a taisate zong a manlang in ah inn lam hong ciah kik theih ding, lungmuang takin om theih nading in ah, nang le kei in tuni in i neih i lamte suk in ah, i kisak theihna, i kiletsakna, i awkaih tawh i kineubawlnate zong, i kiphatsakna, i kiletsaknate khiam in ah, tuni in ah Pasian thu tawh, Pasian mitsuan in ah, i Pu Zo sisan tawh mitsuan in ah, tuni in ah i kulhpite ciangkhawm kik ni, i khuapite hukhawm kik ni, i neih i lam le i pilna, i siamna, i thazung thatangte tawh pangkhawm ni ci-in ah, tuni takin ah Chief Guest Pu KS Cin i thugenna tungtawn in ah ken tua teng tawh hong behlap ning in ah, hong en le thangpia le share tawh hong mang panpih khempeuh tungah lungdam. Zing ciang le mailam ah zong hih We Love Zomi Media te tungtawn thangpia un. Kuamah kikona kigensiatna om lo ding a, Zomite kipumkhat nading le mapan khop nading bekbek tawh hong kipulak ding hi cih tua teng hong vaikhak nuam ing in ah, hong en khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, a kuamah peuh i omna mun ciat ah Tedim khuapi, Tonzang khuapite i lam kik zawh nading le i kepbit zawh nading le Zomite kipumkhat nading in ah Topa Pasian tungah thu ngen in mapang ciat ni ci-in ah tuni hih teng tawh mipi khempeuh mangpha khakna ang nei nung, na vekpi tungah lungdam. Aw Topa, ka gam uh hon en in, khialhna le gitlonate mun teng a luah zo. Itna a kiam ta, hehpihna a bei. Ka gam uh siatna'n kidim, Topa aw, hon damsak in. Ka gam uh Topa hon damsak in. Van a pan hon en inla, aw na mite, sualna hon huh inla, sualna vanga liamsa gam, Topa aw, hon damsak in. Duhamna, kineksiatna gam hi. Hauhna sialna tawh kidim, huaihamna ngen hi. Siatna tui kihawt in lehlam lehlam ah, ka gam uh a hon pi e, Topa aw, hon hondam in. Ka gam uh Topa hon damsak in. Van a pan hon en inla, aw na mite, sualna hon huh inla, sualna vanga liamsa gam, Topa aw, hon damsak in. Khristian gam kici sam napi-in, muanna le nunnopnate galmuanna om lo. Kithahna a pung zel, mulkimna bei ta. Ka gam muanna mel kilawm lo bangin tul zo ta e. Ka gam uh Topa hon damsak in. Van a pan hon en inla, aw na mite, sualna hon huh inla, sualna vanga liamsa gam, Topa aw, hon damsak in. Topa aw, ka gam siatnate uh, itna le zahngaihna tawh aw hon en lai in. Na mite kisik a hong kum uh leh, sualna henkol a panin Topa aw, hon honkhia in. Ka gam uh Topa hon damsak in. Van a pan hon en inla, aw na mite, sualna hon huh inla, sualna vanga liamsa